Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan sitame nelihin pen suri suri ning kangsam akardom pipajir pon-iklo, kardom. Tangte nonke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Monit atum okpran mesen lote keso kachelangji ahem akenangsot lapu-an ave, bonsitame keso cholong lok lote keso kachelangji adim tibok het akenangsot thedung khangjang. Lakha 25 Nilip constituency kaparlo Borpung arat si kachelangji athai kave pen ajok kesung thetan khangjang. Karbi Anglong arat atum langtha labangso arjan ketheklong pen kopilo nanglitum kamatha? Labangso arjan ke hormu hortar kachojor dam pu tong nanglitum kamathaji ma? Kali donmarli atum labangso arjan lake Borpung along Voti Phonglangso inut Lawrence Kro achor keso parpik pen ajoksi saijokje kaipho aphan pensi chokehela ansi kachelang damji aphan kebar-iklo. Pinpur dam Haru Semson Sing Ingti adin akai penlo Borpung arat atum KAAC kachari abangphu atum aphan kachiningri. Sitame pini arni anta Borpung arat aphan si kachelangji avarsai pipe lapen tovar mesen ave. Bangso pen ajoksi aningkanvang ta aphan pen juja-e pensi si kachelang damji aphan pon nangbomlo. Lasi Borpung arat aphan komantusi lahai akesung pen KAAC kachari abangphu atum pejokpo. Borpung arat atum kaiketa mekri meklang pensi donangverlo. Lasi hadak arat atum kesung pen nangpajok paprap non pusi kaningri hangjolo. Pini lasonsi kesung kepho atum arong lake lakha 25 Nilip constituency keparlo Borpung Longkiram Kro arong amekar Lawrence Kro achor keso kachelang damji aphansi phan pen chokehela an ponlo. Lasi kesung kephovek abangphu pensi kachelangji aphan tangka avedet, lasi KAAC kachari abangphu CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong aphan chiningrilo, nangrapvek tha pusi, lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan ta chiningrilo nangkerapdunji aphan. Kerap kepali nangji adim lake Google Pay 9101352173. Humri-iknon lapen nangrap-ivek tha pusi kachiningri padopon. Duarbagori pen Edwardson Kro, Karbi Anglong TV9 News. Pen pri yok nang nang boleh boleh ji. Oh, monit atum ta. Pulo. Angbong, angbong. To hapu penang, hapu penang deng no he. To tangte pini abirta ke la-an si kangton ponlo, dome thakme, kardom.